For more television gossips, hit the bell icon and never miss a video from Lehre Small Screen. How is this show different from the rest of the shows that you have judged? I think by now you should have seen how different it is because most of the shows, the format itself is pretty common. And this, right from the beginning, the format itself is different. You can see the way the show starts at a particular time and it ends at a particular time, and all the action happens within that. The live voting, the people being able to see their faces on the television screen, on the wall, the contestants. The deciding factor is just by the end of the show, you've decided who's the winner, who's in, who's out. So the gratification is right there. So I think right from the conceptualization to the way it's implemented, that it's different. There's no age limit for the show. Am I right? Yeah, there's no age limit. From kids to elders, everybody can join. It's not a single person. You can come as groups, you can come as a band, you can come as a duo. So that's different. The wall is different. And yeah, it's all different, man. आपके पास सिर्फ 7% का पावर होगा to vote for your favorite one. So on what basis will you vote? मतलब आपका वोट कौन से एस्पेक्ट को देख के आप एक कंटेस्टेंट को वोट करेंगे? लाइव गाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, और उससे भी बड़ी बात है कि आप एडिट ही नहीं कर सकते उसको. ऐसा नहीं है कि आप बाद में डब कर लोगे, एक हफ्ता है आपके पास, या आप कुछ कमियां छुपा दोगे, कुछ उठा लोगे. सो ये बहुत बड़ी बात है. लाइव गाना, मैं खुद लाइव सिंग, मेरा कल भी रात को शो था, तो लाइव अक्सर छूट जाता है कुछ ना कुछ सुर जब आप डांस करते हो, परफॉर्म करते हो. तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि अभी जो गा के गए, हम कुछ कह नहीं सकते थे, लेकिन वो बहुत अच्छा गा रहे थे. सो ये कलर्स की टीम ने बहुत मेहनत की है, अच्छे जो आर्टिस्ट लेकर आए हैं. तो मैं तो एंजॉय करूँगा, सुनूंगा. और हाँ, पावर तो उतनी ही है ऑब्वियसली, क्योंकि इंडिया जज कर रहा है. ये कुछ जज तो है नहीं यहाँ जो बैठे हैं. इन्होंने क्या नाम, मैं भूल जाता हूँ. एक्सपर्ट्स. हाँ, हम एक्सपर्ट्स हैं, तो बस फन करेंगे. It has been fantastic. I am thankful. क्लीशे आंसर है शायद लगेगा, लेकिन आप लोग ही बताओ. How wonderful I can feel that मैं यहाँ काप के उस टाइम पे तो बहुत nervousness भी था. I had a problem. I overcame that, and आज I am seeing again aspiring talents performing. It has been a brilliant journey with ups and downs, and I am grateful that I've had those experiences, and I'm thankful for selecting me and making me a part of this beautiful show. I'm extremely excited about it. Can I say something? Please. I think Monali being in the expert chair is a very important aspect for the contestants, because I think she'll be an inspiration for them to see a success story of somebody who was on this side of the wall and sitting on the other side of the world. So you are truly an inspiration to all the contestants. Thank you so much. Thank you, Shankar. मैं शायद यही कह सकता हूँ कि एज अ नेक्स्ट कंटेस्टेंट, वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स इज़ कि यहाँ पर आपको एक चैलेंज मिलता है कि एक दीवार आपके सामने है और आपको उसे उठाना है. एंड एक चीज़ जो मैं और शंकर जी भी डिस्कस कर रहे थे कि वन ऑफ द थिंग्स दैट कैन हैपन इज़ जब आपके सामने आपके फ्रेंड्स या भारत की जो जनता है उनके चेहरे आते हैं वॉल पे, या एक्सपर्ट्स के चेहरे आते हैं, तो वो आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं. बट दैट इज़ एक्चुअली गोइंग टू बी अ रियल टेस्ट कि आपका फोकस कितना अच्छा है और आप कितना अच्छा गा सकते हैं. I can just say that obviously preparation is very very important, and वहाँ पे जाके जो एक मौका है वहाँ पे irrespective of whatever happens, बिल्कुल दिल से गाना है और अच्छी तरह से गाना है. सब इस शो पे इंक्लूडिंग चांग बाकी सब सिंगर्स हैं. आप डांसर, आर यू फीलिंग ऑड वन आउट लिटिल बिट? नो, नेवर. क्या बस डांस करते रहेंगे? नहीं. देखो, म्यूजिकलिटी, बीट नॉलेज डांसर पे भी होती है और जो गाना गाते हैं उन पे भी होती है. तो मुझे अच्छा लगेगा, मैं इधर बैठ के लाइव शो देखूंगा, मज़े करूंगा. स्क्रिप्ट में पढ़ नहीं पाता, हम सॉरी, तभी ये लाइव है. अगर क्रिकेट मैच में बैट्समैन आउट नहीं हुआ तो लाइव कैसे पता लगेगा? तो वही बात है बस. Do you think in today's competitive scenario, rising star as a format is a risk? Everything in life is a risk. I mean, and everything in life is also an opportunity. I think we've just looked at this as an opportunity. I mean, we are the first. Colors has always been known for its innovation, for its cutting edge programming. It's in our DNA to experiment and do
something new all the time. You know, one of the briefs that is there to my programming team is we don't look at other competing channels. We keep telling ourselves we have to keep reinventing every day. What is it new that we are going to do? And when we were launching this show, or when we were thinking of doing this show, there were a lot of butterflies. We knew it's a risk, but you know, I think the adrenaline rush comes with the challenge of executing this show. So even as we are sitting here very confidently, we have butterflies in our stomach. We don't want to say we are not nervous, but I think that is the challenge. I know something, if we get it right, and we will get it right, we may fall some here and there, but we will get it right. We will again be seen as trendsetters, and I think that's the job of leader brands. And I think we are a leader brand. We've always been trendsetters in everything that we have done. This will be one more show where the whole country will follow us once we've led the way.